le vieux marinier. Oh, si l'homme naissait 2 fois à la lumière, que je tenterais peu le destin du nocher, et de quel soin plus doux que ma chaîne première, j'attacherais mes jours au seuil de la chaumière comme l'huître au rocher. Non, je ne suivrai plus une proue écumante qui broie en poudre d'or les flots étincelantes. Je n'épierai plus de la vague fumante le phoque au regard bleu qui crie et se lamente sur ses rochers tout blancs. Non, jamais je n'irai sur la foi d'une prame jouer ma vie errante aux caprices des eaux. Non, jamais l'océan m'humectera ma rame quand le temps recoudrait tous les nœuds de ma trame à d'éternels fuseaux. Qu'ai-je fait sur la mer et qu'y ferai-je encore? Quelle moisson produit le flot que j'ai frayé? De quelle île propice ai-je gravi l'accord? Et le sang répandu dont la pourpre décore, quel prix me l'a payé? Est-ce braver assez de ciel et de Neptune, léguer à 1000 écueils d'assez tristes lambeaux, avoir assez commis de changeantes fortunes, au vent que fatigués nos voiles importunent pour trouver tes tombeaux? Qui mieux que moi pourtant sut calfater l'étrave, aller sur la bouline ou tenir le timon, et pour nous déborder d'un mauvais fond de grave, qui fut jamais plus près, plus adroit et plus brave à tourner l'artimon? Qui mieux que moi surtout, et d'une main moins lente, sut jeter sur la prise un grappin triomphant, quand la lame bondit sous la nef chancelante, et qu'aux efforts des airs en vergue hurlante vagit comme un enfant? Mais mon cœur s'envolait aux cils de la carène, comme une jeune abeille au parfum de l'hybla, et j'aurais délaissé les amours d'une reine pour affronter de près les chants de la sirène et les chiens de Scylla? Car je lisais Homère, et mon âme empressée des froids âpres de l'ours et des feux de lion n'avait pas un désir et pas une pensée qui ne prisât plus haut les travaux d'Odyssée que l'orgueil d'Ilion. Et quand, d'un vif essor, je défiais les mousses, comme un oiseau marin perché sur les ionnières, je ne voyais que bois tout velouté de mousse, et je rêvais partout l'abri des pamplemousses, Éden des notonniers. C'est ainsi qu'apparaît l'océan de la rade. Le voyageur de mer est fou comme l'amant. Tout visage nouveau lui paraît camarade, tout l'ogre galion et tout poisson dorade et tout roc diamant. Il en est autrement quand bouillonne la houle, quand le gain élargi noircit ses flancs massifs, quand la foudre s'abat sur le mât qui s'écroule, et quand, ras comme un bac, le vaisseau sombre où roule, de récif en récif. Aujourd'hui, bon espoir vous reste à héler. Les marcheurs ont leur cap en plein dans votre bord. Et si quelques lutins tapis sur la coulée n'égarent pas encore leur aiguille affolée, vous surgirez au port. La nature prodigue à vos chasses heureuses promet les albatros et les fous étourdis. Sous des pitons chargés de mouettes peureuses, d'où tombent frissonnant les petits des macreuses par le froid engourdi. La tortue arrondit ses épaules nacrées sous cette herbe marine au mobile sillon, et de cailleux béant les bouches déchirées vous livreront ce soir au reflux des marées le nid des alcyons. Moi, j'ai filé du câble, et ma tâche est remplie. J'ai serré trop de l'eau, j'ai rasé trop de bancs, et j'ai trop entendu grincer l'aigre poulie, quand l'aquilon, mordant sous que le beaupré plie, siffle dans les haubans. J'ai changé maintenant de projet et d'allure, et quand vous vogueriez au jardin de Circé, je prends pic. J'ai ferlé ma dernière voilure, et je n'entendrai pas d'une seule encablure mon trajet insensé.
J'ai cherché comme vous, marinier intrépide, le péril pour l'argent, l'argent pour le péril, que me fait désormais la perle à l'œil limpide, et l'opale inconstante où brille un feu rapide, et l'azur du béryl. En quelque lieu nouveau que le destin vous porte, Dieu vous garde. Mon espoir n'en a plus de souci. Un esprit de malheur s'est assis à ma porte. Mon toit est déserté. Ma pauvre femme est morte, ma fille l'est aussi. Et quand au champ natal que vient baigner la Manche, les Gémeaux protecteurs me conduiraient tout seul, verrais-je Marguerite en habit de dimanche, pour son bonnet de fête et pour sa robe blanche dépouiller son linceul? Ma Lise viendrait-elle espiègle et rebondie, d'un pas alerte et surédé, mais pas pesant? Et moi, qui me flattais de la trouver grandie, car on n'a jamais vu de vague plus hardie danser sur les brisants? Je ne compterai plus au feu de la veillée ce que pour les revoir un père peut oser, la mère palpitante et de larmes mouillées, tandis que la petite à ma joue éraillée collerait un baiser. Apporte-moi, dit-elle, une perruche verte. Qui la demanderait de l'œil et de la main? Lise est morte. Adieu donc, adieu la découverte. Mais une salve encore à la tombe entr'ouverte, où je couche demain.